Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja ziín niki ARSA re ducmoni goríbolla Mog bagir torfóttun ziín human rights organization ókkol asé, iínoré estemal gorédde híinodda Amerikar dhoóñr uggúa military zimmadar Bormar bordaror hálotoré malumat goríbolla aijja Bangladecót sófor aiccé dé híinodda ziín niki Amerikar mare Aung San Suu Kyi r fuar torfóttun Argentina kesoré haçibar babote kucíc gorédde híinodda UNHCR odda Bangladecór dormiyanit hotábattára solédde híin, ar ziín niki ARSA asé itaráre Mog bagir torfóttun din bodin tarár mamela ókkol uçí táke fán, tará ekzon no ekzon lagatar hotábattára hoódde dahá. Ziín niki Fortified Rights baade Rohingyar activist buli hoódde hítara ar ziín NUG asé itarar torfóttun ARSA re golot sabet gorí Rohingya koumor uore genocide goijjé dé híin military goijjé dé no, ARSA zoriya óiye dé, ar Rohingya ókkol bekesur military ókkole ARSA re saf gorí baiccé mare itaráre óiye dé, eén hoiyóre sabut goríbolla Fortified Rights ore baade ziín niki NUG asé itaráre Mog bagi estemal gorér, Fortified Rights ore military ye estemal gorér buli hoiyóre endilla hoór. Ar Fortified Rights hoóde ibáye Mog bagiré yó furafur support goré, kiyólla hoilé Mog bagiye ziín niki kotole am Rohingya koumor uore goijjé iínor honó zikir ó gorédde héndilla dahá no za. Yiánolla buliyóre añárar ziín niki Rohingya ókkol asé, itará din bodin ocántir mare, sintar mare, zibá niki Rohingyar lidar asé, ibáre keéngoríyóre alga goríyum ar azadir hamoré lagatar cúru gorí fariyum eén hoiyóre. Ehá Mog bagiye Bangladecór bordaror mare beca beci hotornak ham ókkol gorér, fúañti fúañti ziín niki Bangladecór kessú zaga ókkol ziín niki KNF asé, itarar loi mili loibolla kucíc gorédde, iínoré block goríbolla endilla geopolitical game ókkol Amerikar torfóttun iínoré cover goríbolla buliyóre Amerikar zibá niki US Pacific Command or torfóttun uggúa general usol tokkar aijja ziyán niki Bangladecór Dhaka asé, yiánor mare aiccé, aiyóre ziín niki Amerikar policy ókkol, geopolitical policy ziín asé, iínor babote ziín Bangladecór army officer ókkol usol tokkar zimmadar asé, itarar loiyóre mocuwara gorédde yiánoré zana giyé. Ar zibá niki Amerikar Asia Pacific olla buliyóre Joel J.B. Vowell buli hoiyóre asé dé, zibá Deputy Commanding General for US Pacific Army niki asé, eriyar 2 lombor zibá niki zimmadar asé, híba endilla aijja 10 baze ziyán niki Bangladec asé, yiánor mare aiccé dé yiánoré yó zana giyé. Hókumotor zimmadar ókkol asé, itarar hotá mutabek ibá ek din sófor goríyóre zaibógoi. Zibá niki Lieutenant General Vowell buli hoiyóre asé, ibá aró duiyán decór mare zaibó, Afganistan odda Irak or mare. Aijja tará ziín niki goto hailla Amerikar ziín military command officer ókkol asé, ítarar loiyóre Dhakar mare asé dé US embassy ziín military command ókkol asé, héttu tinnúa general, hás goríyóre General E.D.E. Mishi, baade Lieutenant Colonel Hunter Gulliser, baade íba defense operation ottún, baade Major Len Leonard hoóde itará tiní zon, ziín niki Bormar, ziín niki Bangladecór armyr Director General Operational Brigadier General Muhammad Alimul Amin hoóde ibá loiyódda ziín armyr officer ókkol asé, itarar loi dola óiye, ziín niki Doctor Yunusor hókumotor nise asé itara. Ar Bangladecór ziín niki strategic affair lieutenant colonel ókkol asé, ibár torfóttun Hotá mutabek Mog bagi ziín asé itarár torfóttun endilla aró tinnán foijjonto toónor mare operation cúru goríbar thaimor mare ziín endilla Aikkaf, baade Copyu, baade Manong ziín niki asé Mehong, iínor mare operation goríbar thaimor mare Amerikar torfóttun geopolitical game uggúa kelaibolla aiyér. Ar endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, itaráre bicí dhoóñr uggúa force or torfóttun furafur bol der. Yáni military hoité Amerikaye bol der, ar héndilla oinno gíne hoódde Cinaye bol der, ar kessú hoódde Indiaye bol der. Indiar ziín niki códori ókkol ar Cinar códori ókkol basai rakíbolla. Eha, ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarár mukabelar zoriya endilla Bangladecór border olla nuksani óibo de yíanolla híinoré sai siti yóre hondilla Amerikar torfóttun Bangladecóre modot gorá foribó, iínor babote aiccé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar endilla Bangladecór torfóttun Arkanor mare Ruáingga ókkolóre repatriation goríbolla buliyóre ekkada safe zone demand ó gorédde híanolla buliyóre héçe tinnán Bangladece demand goijjé de héçe no fly zone, yáni ki ziyán niki Ruáingga ókkolór zaga óibo, repatriation goríbo de yíanor mare honókkada uottún feeling uri zai no faribó, baade ziín niki hána finar modot goríbo de héndilla safe corridor bana foribó, baade fottí ekzonoré hefazot goríbar protection or right furafur táka foribó buli hoiyóre, ziín niki Ruáingga ókkolór babote negotiation duniyar loi gorédde héçe héndilla awaz diyé de yíanoré yó zana giyé. Eha, ziín niki Bangladecór security establishment mutabek Bangladecór border or mare safe zone Ruáinggalla alok goríyóre lagibó, enkoi Bangladecór torfóttun furafur dorhás goijjé. Ar yar age yó endilla Decemberor Mongdure Mog bagiye kobza gorónor baade endilla Mog bagi ziín asé itará Bangladecór eçake goillil gái de héçe 2 din foijjonto Bangladecór army loiyóre tará duní farir dormiyani mare mocora híya uggúa óil de ar no, ar Bangladecór army ókkol Arkanot zaiyóre hálot ókkol malumat goríbo buli hoi wada diyé buli hoi Mog bagir torfóttun hoiyé de yíanoré yó leikké de zana giyé. Eha, zibá niki Aung San Suu Kyi edde baade President Htin Kyaw asé de itará duní zonolla yó Argentina court-ottún warrant bair goijjé de yíanolla buliyóre Aung San Suu Kyir fua zibá niki asé Kem Eris baade Borma nam Ko Htin Lin hoóde íte Amerikar mare mar zonomdin 80 bosóijja zonomdin banaibólla giyé de héçe Amerikar ziín niki Maryland state-ot dá zedún niki Washington-or mare Bormar decítta ókkol, family ókkol asé, itará hítalloi dol óiye de héçe media ókkolóre hoódde mammare ziín niki case ókkol diyé, iín duniyar muúntu golot information ókkol doonor zoriya mamma hosúr bon boni giyé goi de híinoré sóiyi sabut gorón duniyar Bormar media ókkolór zimmadari, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar hítara zodi híinoré sáf goríyoré declare no goródde óite gile, añárar torfóttun defence lawyer hire goríbolla buliyóre entezam gorír buli hoiyóre, endilla zibá niki Aung San Suu Kyir fua asé, ibár torfóttun media ókkolóre hoiyé de híanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Aung San Suu Kyi asé, híbattún basibar rasta bicí asé, kiyólla zibá niki Natonci Acceke upode asé, ibá mutabek hókumotottún ziín niki defence department asé, iínoré order dibolla honó power nái, kanun mutabek. Hé hísabe defence ziín niki authority asé, híin border minister, baade defence minister, home minister, e tinúa ministry ziín niki asé, iín military defence minister or átot de hísabe hítara order loi, hítarar nezam loi sole de, ziín public administration asé, iín ammare ziín hókumot banaiyé de public or ibár torfóttun sole de, híanolla iínoré rukíbolla mor mattún honó rasta nái de hísabe duniyar muúntu image hóraf ói giyé goi. Iínoré endilla control goríbolla, híinottún ziti aibólla buliyóre añárar torfóttun ham gorí zair buli hoi Aung San Suu Kyir fuar torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Eha ziín niki Mogor media ókkol asé, ítara beca beci kúci gorédde ARSAr leader Ataullah Abu Ammar Jununire dóronor baade ítara din bodin ekzon no ekzone alok alok somba ókkol, yáni ki article ókkol lekér, Abu Ammar Jununi hoçé óiye, hottú aiccé, kiyólla goijjé dé, ki goijjé dé, inor babote din bodin lekédde yíanor yó zana giyé. Ar híba zibá niki Western News Mogor hóbor asé, ibá mare Arkanor mare endilla duniyar mochúr gorí felaiyé dé híba dá Ataullah hótom ónor din en hoiyóre Western News or mare leikké duniyar muúntu cúcca ekká mamala banaiyóre mochúr goijjé dé Ruáingar mamala dá ar forizon góror thaim en hoiyóre dekédde héçe ítara hoódde zatiyoti dórmore muúntu diyóre endilla dhákottu táiyóre bicí dhor lagedé endilla eggúa filim banaiyóre duniya thíyar mare felaiyóre zin Bormar military ókkol asé itaráre jinosaidor zimmadar banai felaiyé, fúañti fúañti Bangladecór DGFI ódda héndilla mari felaiyé, ar Bangladecór mare beca beci dahati ókkol, kotol ókkol, manúic ókkol maijjé, kidnap goijjé dé héndilla ekká dá mamala Ruáinga koumor uore gorí felaiyé. Ar duniya thíyar muúntu héndilla beca beci mochúr ói giyé goi dé, héndilla eggúa filim boni giyé goi 2017 mare ARSA ye héndilla Butidongot, Mongdor, Ratidongot mare 30 cán foijjonto gáñthi maronor baade zin niki Bormar military ókkol asé ítara zobordos clearance operation solonor zoriya beca beci Ruáinga ókkol tarár zoriya Bangladecór sára loibolla mojbur ói giyé goi. Baade héndilla tarár torfottún zin Murung, Kammi, Te, Daine, Marma, baade héndilla Kulahale 300 foijjonto ARSA ye mari felaiyé, fúañti fúañti Kammonse ye boucca Yuthuji zin niki fara ókkol asé, ettún 100 foijjonto Hindu ókkol ARSAr fuainde mari felaiyé buli hoiyóre héndilla Bormar military torfottún elan gorónor baade héndilla maijjé dé yíanolla terrorist organization buli hoi Bormar military ye elan goijjé. Baade elan gorónor baade zin niki duniya thíyar torfottún héndilla duniyare biccác dibolla kucíc goillé yó nofaré, tará zin niki mozlum boniyóre duniyar muúntu dorhás gorédde Arkanor mare taráre beggúne zulum gorédde héndilla. Zin niki Bormar hókumote hoiyé iín beggúne sóiyi, Ruáinga zin niki Bangladecót dáiye dé asé, ítara beggúne hóraf, beggúne ítara manúic ókkol kotol goríya ókkol Bangladecór kemot asé dé ítarare wafes ainle fizarar bútore rakón baade ar honó rasta nái. En hoiyóre Mogor torfottún hoódde yíanor yó zana giyé, ar kemot mariyó tará héndilla nizor kontrol rakíbolla buliyóre beca beci kotol kotoli gorér. En hoiyóre yó hoór, ar fúañti fúañti ducmonottún dustó boni giyé goi dé héndilla ekká dá rasta. Yar age military council loi tará ducmon buli hoi larái gorónor baade arekbar Mog bagi zettót mare uiththé, Mog bagire sáf goríbolla military councilor torfottún taráre lalci diyé dé Mongdu, Butidong, Ratidong zin niki asé iínoré ARSAr átot mare de felaiyum en hoiyóre lalci diyé, átiyar ókkol zedún lage edún diyóre Mog bagi loiyóre tarár fúañti larái goijjé. En hoiyóre héndilla tarár torfottún inkaró gorédde héndilla dahá zar, kintu military council e híyan honókka dá sabut node, kintu Mog bagiye hoódde añára zin niki general ókkol baade military ókkol dóijje hítarattún boyan loiyé dé ar tará loiyóre agreement goijjé dé hínor report mutabek añára hoóidde en hoiyóre Mog bagir torfottún hoór. Baade zin niki héndilla ehón ARSA hoóde íba hótom óibar thaim aigiyé goi, lidar zin asé híinoré Bangladecór torfottún dóriyóre Mog bagiré kúci goijjé, Mog bagir loiyóre héndilla hotábattára hoói, dhákor héndilla uggúa bordaror bála dec, dustó dec hísafe sábut goríbolla Bangladecór torfottún kucíc gorér. Ar héndilla etodin foijjonto, 13 bosór foijjonto Bormar militariye ar Mog bagiye dóribolla buliyóre kucíc goijjé dé, héçe nakamiyab óileyo ehón atikka Bangladecór hókumote keéngorí dóijje dé yíanoré yó becá-becí sual goríyoré aiyér, ar iín kiyór zoriya óiye dé, iínor babote yó báfi hórai nofarir buli hoiyóre leikké. Baade ziín niki Bangladecór hókumot asé, ítara naki uggúa gem kélaibolla saádde, naki uggúa siyasot kélaibolla saádde, naki duniyaiye Ruáingar maamolare arekbar endilla diyan de fán, uggúa lorasora goijjé dé, iínor babote becá-becí endilla sual ókkol foida ói aiyér buli hoiyóre yó hoiyé. Ar duniyar ziyán niki cúccaikka fozzat banaiyé dé, ziín niki Arkanor bútore ziín niki pablik ókkolóre mariyóre, hás goríyoré Bangladece hon torika loiyóre dóri faijjé, yíano sual aiyér. Baade itaráre endilla dóriyóre ICC mare foóñsai dibo né naki nodibo, naki Bangladecór mare insáf goríbo, ar ziín niki zulum háiye dé manúic asé, hítarar ziín niki bafma ókkol, bái boináin ókkol asé, itará insáf mage dé iínor mare Bangladece insáf dibo né no dibo, inor babote yó tarár torfóttun dhoilla bodhoilla claim ókkol gorér, article ókkol lekér de, yiánoré yó zana zar, kintu ze kessú Allaye hókum goijjé híyan baade ar honó hotá noóibo, yíanolla mujahid zin asé hítarattún honó hotá ocánti nái, hár mikká cánti, kiyólla hoilé tarár dil lagaiyé Allar loi, ar kamiyabi doiya yó Allah, ar nakamiyab goríya yó Allah, híyanolla buliyóre Allaye saát doite gilé Ruáingga koumoré duk tokolifottún hámaká azad goríbo buli hoi beca diya Ruáingga ókkolé hoódde yiánoré yó zana za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya, lagatar montú saité mone hoódde gilé añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.